Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. All right. Ndiyankhula njichewa because I want kuti uthengawo ufikire wina aliyense choncho. First of all, somukwambira Ilovo for coming on short notice. Komanso asalimacho company kondwani Msimuko and also Council Kosam for coming and your members of staff. Sometime minister officials for gracing this occasion. Also President Ken Msonda, we note of your presence here. Members of the media present in this room, thank you so much for coming on short notice. Nkhani ya sugar ndi vuto limene pakali panopa dziko lathu likuvutika nalo pakali panopa. Sugar Akusowa koma tifati nene zino zingapo kuti amalawi angodziwa zimene zochitika komanso akhale ndi chikhulupiriro komanso chiyembekezo kuti zinthu zikhala bwinobwino. Ngati unduna wa zamalonda ndi mafakitole sitangokhala iyayi takhala tikugwira ntchito ndithu in the background komanso pamodzi ndi Ilovo ndi Salimacho company tikupanga ndondomeko zambiri zona kuti vuto limeneli lisangotha panopa koma litheretu mpaka kalekale. Simakhale kuti every year tsikani vuto limodzi every year ngati from January to April but the same problem. Tifuna kuti vuto limeneli litheretu. Ndiye ndifuna ndiyankhule zinthu 4. Pa funde number 4 opo ndoita nanzanga ku Ilovo ayankhulapo komanso Salimacho company ayankhulapo, then we'll close the press conference. Won't be long. Choyambirira mavenda a sugar akabwera mashop monga Chipiku sana kandi Shoprite muma retail shops. Taona kuti mavenda opanda license akumatuma anthu ndi kumagula sugar wambiri wochuluka. Ndiye akagula sugar ucha panja pa shopu or mwina just somewhere akumagulisa pa mtengo wa 6,000, 10,000 kwacha. Ndiye vuto limeneli kuti lithe ndi kuti mavenda aja asamapange vending sugar. Ogulisa muchipiku kandi musana kandi mu Shoprite ndi ma retail shops angapo samatha kudziwa kuti venda ndi uti customer unene ndi utiyo. Akapanga restrict kuti mapaketi awiri per person, mavenda omachenjera akumalemba anthu aganyu mwina 20 akagula isi awiri apitanso. Tichokozi ya Chipiku ku R25 anagwira pangapo ndipo mozi wamangidwa. Ona kuti CCTV camera amacha kuti munthu anabwera poyamba kugula sugar wabweranso wapita kumpanga follow anakampeza kuti akukapakira mu truck ku about 100 meters away from the shop. Is Sunday or Monday this week when this happened. Ndiye eni ya mashopu ena atengapo gawo kuthandiza kuti vuto lichepe koma vuto loyamba ndi mavenda athu amene akumakatenga sugar mashopo moja ndi kumakagulisa pa mtengo wa 6,000 pachani per packet. Pamene mtengo wa Ilovo ndi 3,000 kwacha, Salima sugar ndi 2.9 chimene sichinthu chokhala bwino. Ndiyeno tapanga chani ngati unduna wa zamalonda mafactory. Talumikizana ndi anzathu aunduna umene umayang'anira mavenda. Fati mavenda sali manja mwa unduna wathu yayi. Mavenda ali pa unduna wina. Ndiye talembera kalata kwa fotokozera kuti takuwa ndi vuto ili. Ndiye ifeyo suggestion yathu ngati akutrade tipange bani vending ya sugar pakali panopa kwa amene alibe license ya site komanso license ya kutrade yota pange business. Amene alibe chilolezo chopanga malonda asagulise sugar. Ndiye mphamvu imeneyo unduna wathu ulibe. Uli ndi unduna wina umene ifeyo talembera kalata dzulo ndipo tikuyankhula nawo kuti zitheke mwansanga. Ndiye
that is the only way out at the moment to stop illegal vending of sugar by banning vendors from selling sugar. Ndi amene akupanga chisokonezo kwambiri mavenda a sugar. And I say this without any fear of contradiction and without any fear, because that is the truth. Ichi ndi chilungamo chake. Amalawi tipange zinthu zokomera wina aliyense osati nendekha popeza ndine venda ndipange zakuti ayi. Ndiye chimenechi chilungamo pa nkhani imeneyi. Komanso pa nkhani yomwe ya vending by vendors, nakambapo last time kuti ngati unduna wa malonda ndi mafactory tikukambirana ndi anthu kuti tikhale ndi essential goods and services bill. This bill tifuna kuti amalawi onse amene tikukambirana nawo ayipange support popeza nkhani ngati imeneyi itha ndi bill imeneyi. Pakali panopa sitingalese munthu kukweza mtengo wa sugar kandi venda kandani popeza akhota nena kuti tilibe lamulo lopanga cap mtengo wa zinthu. Komano ndi bill imene ya essential goods and services bill, boma lizakhala ndi mphamvu lomalamula kuti sugar mtengo wake ndi uwu pasapezeke ogulisa beyond this price. Ndi mlandu umenewo. Ndiye bill imeneyi tikupanga zachangu ndithu moti posachedwa apa tikhala kuti tikuza dziko la Malawi kuti tafika patipo ndipo zili pati. Ndiye ndikupempha Malawi anzanga kuti tiyendere limodzi pa nkhani imeneyi kuti at the end of the day tikhale ndi essential goods and services bill imene ithandizire kwambiri kuti chidwe umenewu uthe ndipo boma likhale ndi mphamvu polamula mitengo ya ma essential goods and services. Sugar, cooking oil, mchere, chimanga, zimenezi they are some of my essential goods and services amene foti taike malamulo boma likhale ndi mphamvu kulamula mtengo zimenezi izi komanso mene malonda ake angayendere. Komanso ndiye kuti so anthu ena azalesedwa kuti iyi ndi regulated good, ndikatunda amene boma imakapantima kwambiri ndi amene angagulitse ndi akuti akhale ndi license yake. Panopa sugar venda wina aliyense pana license amagulisa. Ndi zimenezi tifa zichepe. Kwa pakati panopa mphamvu tilibe, dziko la Malawi ndi la democracy ndi la malamulo, ndi singapanga zinthu kuti tapya mtima ya itione chakuti tiwende malamulo. Ndiye tipanga zotheka kuti essential goods and services bill iteke mwansanga kuti mavuto amene wathane nawo. Zikatheka zimene zizi ndi kuti vuto limene itathana nalo mpaka kalekale. Ikanena kuti tikupanga zinthu zina short term komanso zina long term. Ndiye choyamba pamene papa tikuyankha ndi maunduna ina anzathu amene ani mphamvu mavenda kuti tibwerese chiletso kuti pasakhale venda opezeka akupanga sugar, kugulisa sugar opanda chilolezo chopangira malonda pansika. Vuto lachiwiri ndi illegal smuggling of sugar to Zambia and Tanzania. Ma distributor ena komanso anthu ena ama retailers akupitisa sugar ku Zambia ndi ku Tanzania. Koma sakuzera maboda ya apeza njira zawo zimene akupitisa sugar kumene koko. Indeed taona sugar tatuma anthu athu a trade kuchipata sugar wa irovo wambirimbiri kumeneko. Paka kumbeya uko Tanzania sugar wa irovo wambirimbiri kumeneko. Kufusa pa boda pa MRA palibe amene wadusa pene paja. Maso export permit tinangopeka kwa irovo wakati we don't give anyone sugar export license kwa wina aliyense. Usone salima sugar and irovo amene ankaindi mphamvu ndi kuthekera yopanga export sugar. Ndi palibe amene tinampasapo export license yopanga export sugar Malawi munomo. Ndi sugar wapeza kuti one opanda export license opanda chilole paper loyenerera komanso adusa njira zamadulira kukapitisa sugar ku Tanzania ndi ku Zambia. Chomwe tapeza njona kuti sugar koko akudula ku Zambia ku Tanzania yako ndiye akumana kuti apanga phindu lambiri akagulisa kunja than muno Malawi. Amalawi ena muno amene tinapasa ma business ngati amene wawa sakonda dziko la Malawi, sakonda anthu awo, iwo amakonda ma profit awo basi. Kaya wina avutika Malawi munomo alibe nazo bora iwo apange profit yochuluka. Ndiye pankhani imene iyi pakali panopa tikukambirana ndi ma security agents departments in Malawi amene tikuzowa kuti kufika mawa watika kuti takuzina chimodzi kuti titipeze funding bwino kuti kuyambira wiki inoyo sugar kamachoka ku Ilovo kunchalo kandi kudwangwa tizikhala ndi
security officers kwa trade kupanga akuta ende trakija kuchokera ku Irovo ko kandi semachuka company mpaka na kumene akwina kafike mpaka nakafike ku shop kumene aina kafika ambiri akumazembesa akatenga sugar uja ku Irovo kandi semachuka company mota pitise kumene aina kupita akumazembesa trakija kunkanayo njira swayenera mpaka na akafike ku Zambia ndiko Tanzania ndiye kulesa zimene zizi we are deploying security forces to accompany trucks that are ferrying sugar from Ilovo and Salima Sugar Company to the supermarkets where the sugar is intended to be, not warehouses. Pakati panopa ntokozi ya Ilovo Salima Sugar Company asiyakaye zomatenga sugar kupita nayo kwa warehouse ya distributor. Akutenga from Ilovo or Salima Sugar Company straight kupita kuma supermarkets. Zimene apanga Ilovo pakati panopa komanso anzatu Salima Sugar Company kuti athane ndi chidomene ufana also zikupanga fake business yawo. Ndiye ayambako kale dzulo ndi dzana, Ilovo ayambako dzana, Salima Sugar Company ayamba dzulo. Sugar uchoka straight kuchokera ku Salima Sugar Company Ilovo kupita ku supermarket osati ku warehouse kumene anthu ena amasunga holding of sugar. Ndiye njira imodzi imene aunduna wa trade and industry taika kuti tiende ndi security forces from the warehouse from the factory straight to the supermarkets, no more warehouse. Tokoza nzatuwa ayikaso njira ina yoti tiyese umundumu kuti tithandizire sugar apezeke pa jani apezeke pa ground. Njira ina imene ya soweza sugar pa ground ndi pachingomati holding of sugar and inflated prices. Tiyo trade fair last week pamene bwana president akwera masekulia trade fair ndi Salima Sugar Company kumeneko kuti no akusa sugar wawo. Sugar wa Salima Sugar Company wayamba kutuluka ku factory dzulo. Koma tiyo trade fair last week sugar wa Salima Company amwenye ena ndipo zinatipasa ndipo twachezera amasisa sugar kunchinji wa Salima Sugar Company ndi kuti amusunga sugar manager kuyamba last year paka panopa. Nangampeza bwanji pamene Salima Sugar Company amapaka crash last week komanso factory wayamba kutuluka dzulo. Ndio amene anagula sugar chaka chatha anangonsunga basi. Kuti sugar uja pantengo okwera. Izizi zikuchitika ndipo amenewo zinatipasa moti aundu wa trade tuwachezera tuwapanga summon and will take necessary steps. On that one. Lekani Ilovo ndi Salima Sugar nakuti sugar aiketi no mojani ma warehouse. Ndipo izizamba uchitika. Modi pompa nomina lero lino kandi mavuto sugar ayamba jani kuchepa. Fena kuti pakai transparency sugar upangida divert achepe. Ndiye ifeyoso pankani ya holding and the inflated prices taikanda zatu ngati agu trade and industry zimene silingazi ulule pakanema vyautika ngatulula mayeso. Ndipo ndisimizia Malawi kuti amene akupanga hold sugar komanso akupanga increase ma prices. I know kuti pali distributor moz tinamujambula video komano pena paka kuzangotivuta kuti timu mange kuja kuti panali malamulo awiri atatu amene atipomboneza pang'ono chabe koma akumakusa barrel ya sugar kwa mwenye okhaokha anthu akudai. This is the truth and I speak this without fear of contradiction. Akumagulisa sugar kwa mwenye anzake okhaokha akuda kumalesa. Komanso barrel ndi 56,000 what is 56,000 kwacha. Akumatenga amapanga pa 85,000 kwacha amonya 50,000 kwacha. Neno lisiti amapereka yorondola koma amati inayi ndi yapambalipa. Anagwidwa zwa namangidwa koma panali ziwiri zitatu pene zinatisokoneza ndiye amusi ya polisi kuti tunike bwino ziwiri zitatu. Anagwidwa zwa not kugwida not mangwida anapangidwa summon ku polisi where he was questioned komano panali ziwiri zitatu pene
zinakanga kuti tinadumpha hapo ndi anampanga release koma ndikukamba zoti tikupanga zambiri ku trade kuno kuti tionesese sugar akupezeka ndi anthu amene wawa akumapanga hold sugar kupanga fed prices ndikumangokuza kwanzawo okhaokha kuti ena asapeze mpata da sugar komanso kuti sugar asowe pa market kuti mavenda amakusanza wacha azibala wacha goods and services bill tikupangaso economic sabotage bill imeneso pakati panopa ziwiri ziwinda limodzi kuti no tidakatumene collusion of pricing komanso kukweza mitengo mosayenekera bwinobwino tithane nazo for once and for all. Nimangofuna ndinene zimenezo komano ngati ministry tikiyeka njitolemeko zathu ndipo pompano mumva kuti enake agwidwa enake amangidwa amene apanga hold sugar apanga free prices komanso amene akudusa sugar kupena ku Tanzania kupena ku Zambia ndikankha panopa akudziwa kuti acha Zambia ndifeyo akudziwa ndipo akumvera ndipo ngati mukumva pakanema apa ndikuuze na distributor inu amene matenga sugar kupita Tanzania tikugwirani tikumangani andipompano. This is not a warning or kuopsezana koma chilungamo amene so mutenga sugar kupita ku Zambia tikudziwani ponkhala ziwiri zitatu tithana nanu koma zikuchitika Malawi muno and sugar winner ali ma warehouse wangomangidwa mene momo we are waiting for right papers kuti we should go and do searches in those particular warehouses. I mean, we have gathered intelligence kuti muli sugar amene akungobisa kuti no azitusa kupita kunja usiku ku Tanzania ndi ku Zambia. Chomalizira chimeneso funata Malawi ngodziwa ndio pempha kuyambirira abwera Ilovo ayankhulapo. Ilovo anakumana ndi mavuto a mvula komanso asema chaka kampani nkhani ya mvula. Mudziwa kuti chaka chino mvula yatha mu May muno. Tazambi pa April mvula yatha. The crushing of sugar amamba mu April season yawo. Koma pia mvula inakhala ngati yapitiriza. April sanapange crush sugar. May sanapange crush sugar ngopanga crush sugar about 6 tons mwa 17 tons imene inafika pa mwezi kwa mvula. Ndiye imene mvula yatheramu yashiramu artist kuti imene ambira panga crush dzana sugar sasia every day apanga crush moti dzulo anapanga crush 500 tons ku Dwangwa. Awaso Akusowa Chifukwa Company anapanga crush about 100 tons ku Chifukwa Company per day. Ndio leo so crush so winner maso winner akapanga crush adim truck ku superstores. Ndiye kuti give it a day or two vuto mene lipanga stabilize komanso I know kuti amene apeza geni yabwino ku Zambia ndi Tanzania na also apeza njira zina zoti so sugar jabisebe. Ndiye in as much as zinena kuti vuto according all factors equal 2-3 days ina kuti lichepe kwambiri iko ndito kumapopeza munthu ni munthu ma atambwali akukundi ndi ambiri malamo muno apeza njira zina zoti sugar jopezeka ucha atengebe apitise yani kunja ma vendor ena meneso they are being used by my distributor ena ndi ena kuti agule sugar ucha kwa distributor plena kunja zikuti this is happening at the moment. Ndiye tikupempha Malawi anzathu kuti tieni tike umuntu pasogolo ma profit pambuyo tike umuntu pasogolo ma profit pambuyo. Ndiye kufikira baba before questions come in let me ask my brother Kondwani Sumugo the MD for Ilovo to give a statement. Thereafter my brother Kosam will make a statement as well, then we'll take questions. Thank you very much. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.